Hi guys. I'm here. As I said, goody, I have something to say. I'm just waiting for you guys to come through. I'll wait for a little bit. I'm not here for long. I'm not here to say Zambidi. So I'll not waste a lot of time. A few minutes. I'll speak. Then yeah. Okay, guys, first of all, I hope you're all okay. I'm fine. So I want to address issue I think the past few days. I think maybe I don't know how many days. Yokudzanandi Mr. Virumbigo Mumba. Alright? So let me say a few things. Let me clarify a few things. Chintu I've never come by social media I don't talk about politics. I'm not into politics. You know me as a musician and that's it. So let me remind you, I've never come to talk about Zandali. Sinakambi Zandali. Really, you don't see me responding. And issue a few days ago. So ndinazisia guy, but I'm here to talk because ndaona kuti nkani sibuta. So that's why I'm here to clarify a few things. Kuti muna nkani kalinga details nkani iti. Nkaona ndiri bana. So choyamba notsobana ndikambeza chithunzi chomwe munachiona anthu chomwe chinaenda cha ku Blue Elephant. That was Blue Elephant ku Blantyre. Okay, so chithunzi chimene chinatengedwa pa 21 December last year. Yeah, 21 December ku Blue Elephant. Kuna show ya Fizo. It was a birthday show and I was performing in Maimba. And by then, I mean it's just andani wa Virumbigo Mumba. Ineyo nandisa kwadziwa. And men nakai never able to naka kuti ndapita ndazinzanga ndapita ku show ndukaimba. We are there. Aliyesa anabwera eka, aliyesa amapita eka ku show. Right? He was also there, I think maybe kuzaonera show or something. And we never even spoke sitting down crying. So as I'm saying, in time ineyo sizora Virumbigo anachuka mina chukira pano, right? So ineyo sizora so nazindigira because I didn't know him by then. All right? Pano meji tuzi jajina tuluka. Pamena okay. So he was there that day. So wayambisa nkani ya Virumbigo Mumba ndini anaona chituzi wachiona chituzi meji. And as I'm saying, chituzi meji sichabano njakalekale ndija last year December. Ndati munthu amene wayambisa nkani anachiona chithunzichi and anaganiza zokuti ayambitse nkani iyi ndikuzachiuza chithunzicho ngati ati umboni. Now amalawi ine ndifuna ndifunse ndifunso. Do you think kuti niyo munganene kuti mukutenga chithunzi cha kuchigulugulu ati machiuza ngati umboni wa chibwenzi? Chithunzi choti pale anthu I don't know anthu ambirimbiri and mukachitenga chithunzi I don't know ngati muli nacho pafupi. Just try and go back to that picture. Mukachizumule. Mukaone pa kona ya ku left uku pali logo ya It's Only Entertainment, which muzoti ndi label ya Fizo ya physics. Now, do you think kuti neyo ngati mundiganizira kuti ati ndupanga chibwenzi chobisa ndi amumba because I know kuti ati ndokwatira. Now, ineyo let's say ndatengana ndi chibwenzi chokwatira ati tapita ku bar. Do you think kuti ndani ngatenge photographer aziti jambula kaikepo logo yake? That's a professional photo. Chithunzi cha HD osatiso cha pa phone cha cameraman. Ndeti ineyo ndi chibwenzi chobisacho ndeti tinapanga haya cameraman. Kuti ajambule kena kuno azitenga logo yake azika mebacha. And iniyo muona kuti you want to use chithunzi major as proof of chibwenzi. I don't think you're being fair. So that's about that picture. And I wanted to clarify.
no and chitozo imenda nene njala stiye koma amene wayambisa iziziyo akufuna angochiuza ati ngati umboni, which it's not making sense to me. Alright, and nkhani yachiwiri yomwe ndifuna ndikambe pano, naona pa ma comments and zambiri zomwe zayankhulidwa, it's not like kuti sinimaziona, okay, and pamakhala nkhani zambiri zomwe zimakambidwa akakasiko yambayi, but as I said, ine sine munthu wokuti mmandiona ndikubwera pano kuzayankha nkhani, koma it's just that this time around I think it's gone a bit far, nkona ndaganiza kuti nkhani iyi ndiyankhule. Alright, nkhani zimakambidwa zambirimbiri, makomenti anthu mmanazo kuti iyeyu bwanja ayi ndi galimoto imeneyi munthu woti alibe china chochita. Iniyo mmaganiza kuti ineyo mwina ndibe chochita because you don't know what else I do besides music. Ine sine uimba yekha basi, ndizo ndizochita zina zomwe ndimapanga munthu. I think anthu omwe amandidziwa bwinobwino they can give umboni kuti maybe that's also the reason why nthawi zina ndimati ndilizi, and mukandiona kuti ine ndilizi, just know kuti I'm concentrating on my business. I run a business and sizotiso ndiyanyuwani. Business yanga it's been there for a lot of years. I run a number of businesses actually. If you have your phone there, you can search for Serene Aesthetics. I'm a musician, I'm also a beautician, an aesthetician, a certified one. I went to school for this. I run a business. You can search for Serene Aesthetics. That's what I do. I do my permanent makeup as my for the men. Treat my scalp, my dance, wajani. I'm into that. That's what I do. Besides music, so don't just think goody. For the cinema goody then it doesn't exist. No, by now you should know goody. I don't shows into Zambia social media. I'm not all over because that's the type of life that I want to live. I'm a very private person. Komano ifona zokudi abamezilira ntumbyamka kwambiri. Muntora mangu kala. Sini mangu kala for a lot of years now. Yeah? So don't conclude with an debate to Chojira Jina. When I'm not here on Facebook, when I'm Z, just know that I'm doing the business. So you can search for Serene Aesthetics. That's what feeds me, gives me money besides music. Yeah. And I think Antoine, we've done business before, but maybe you didn't know that you're dealing with me. When you go to my business page, yes, Serene Aesthetics, you will see, maybe you've seen that page before, but you didn't know what business in the and I own that business. House of Beauty by Serene Aesthetics, those are my businesses, my personal businesses that I've been running for a lot of years now. But as I said, I'm putting this out there because I just want to clear out what alright? Issue inayomwe ndimafuna ndikambepo ndiya mukunena za Avilumbiko Mumba. I'm going back to the story ya Avilumbiko Mumba. I have a man, okay, and it's not Avilumbiko Mumba ndokwatira ndamva choncho, and I know that should be true. Ineso, I'm in a relationship, a proper relationship with a normal person, and I don't need to leave my man kokagona ndi another person or muntu andale or osatiso muntu andale eka or kabina just another person just to get a car, okay? I don't need to do that. So antu munankula kuti galimoto yomwe naposta ine anabranda Avilumbiko Mumba. No, I'm here to say that is not true. He did not buy me a car. He is not my man, but I have a man. All right, that I just want to put it out there. And let me just say, Goody, having a man who provides for you doesn't mean Goody ndegudi muntu sungazi bangile zintweka. Menda nene niso ndizi zinuzanga zomwe mabanga. But it doesn't mean Goody ngati ndili ndi mamuna wandipangira china chake. Ndekuti ine chintu chose singathe uchipanga. No. Antu musiye kumapereka credit ya azimayi kwa azimuna awo. Mtezambili azimayi amatha mapanga zinthu zazikulu, and a lot of women in this country, they are running my business akulu. But antu mumafuna kuti muzipereka credit ya azimayi kumapereka kwa azimuna omwe ali nawo kuti ndichifukwa cha mamuna amene ali naye. No. It's just a plus. I have a man who is able, and in Esobandek I'm able. I can do a lot of things by myself. So in a success yanga si gali moroyoka. No, I'm here to say that success yanga is not just limited to a car. As I said, as my older bangas into we have a lot of powerful women, guys.
in this country. I can even give you examples. I look up to Ajina Joyce Bandaja. There are women who are very powerful. Okay? And they also have powerful men besides them. So just because they have that powerful man besides them, I can give you an example of Ndan, Chifoni Mpinganjira. She's a very powerful lady on her own. She can do a lot of things. And she also has a very powerful man. But it doesn't mean just because I Muna Wajon Chija doesn't mean Paika. She's not able. So don't just think I'm depending on a man. I have things that I'm doing. And this urban friend young kwenda and hammer page omwe mama nkula kwambiri fona uri maposter zintu too personal. It was too personal. You were taking it too personal. Menda onena ineyo every 30 minutes aposta chitunzi changa every 30 minutes kodi ndati madikili loti tsiku lomwe kutazamveke nkhani nonse ine muidumphire and azamsenga akakasiko yambayo olo munthu ungoyimba nyimbo ndi ndoyimba wa mamuna ati ndikuti anthu moyamba kuyankho koma kumeneko atsikana kodi ndeti ziro kaniko panga zinthu tizikuopa kuti muziyankhula zinthu zambirimbiri msamakhayi ndi moyo umenewo amalawi and mankhoti ineyo ndikamaposta zinthu ndimaposta kuti ena numuzoneka ngati simmalimbikira ayi that is not a good way yoyang'ana zinthu musamayang'ane zinthu ndi maso amenewo no. I did not say that wina aliyese ndosalimbikira. And when I post something, sinima posta kuti ndati ndikupanga pressurize kuti inuso mukagule chinthu chomwecho, inuso mukhale ndi chinthu chomwecho. Tizito kanika kusangalala ma happy moments muthu kanika kuposta chinthu kuti anthu ndete atokodera. And as I said, in this country, muli ma business akulu kuti they are being run by women. Mulazimai mudziko muno kuti they are doing big things. Koma anthu amaita kukanika kuti apange celebrate my achievement style, my happy moments. For anthu mmayankhula kwambiri. And you always say kuti ndekuti alipo amene akuyenda naye. No. Moemeno musiye. And I know this is not I'm not the only person I mean ndi complain to mmayankhula kwambiri. And ababa, as I said, this is not the first time. This is not the first time. Atsika nambira kangota ngoposta china chichonse chokuzana kayagula chinthu. Sorry guys. My phone. Yeah? Sorry. I was talking to someone here. Okay, now I'm back. Ndimanazo kuti anthu pano pamaita kuopa kuti apange celebrate my moments awo. Fonera anthu mmayankhula kwambiri. Mukuyankhulitsa. Ntsika mmanena zokuti ari iPhone singakhale manja ma virgin. Zugwizana bwanji ngoma virgin ndi iPhone. Atsikana akumaita kuopa kuti aposte zinthu zawo azigulire zinthu. Fonera anthu mumayankhulitsa. Mumayankhulitsa, and by now you should know women are doing big things. Women are pushing. It's not like kuti mukangoona what you see on social media musamone ngati ndeti moyo wa munthu onsewo ndeti mukudziwa. And anthu amene mmaona ngati just because mmangondoona pa social media but what I post there then you think you know my whole life. Moyo wanga onse sikuti mukudziwa just because mmandoona pa Facebook. Alright? As I said, sinabwere pano kuti nditaye nthawi olokapya ndikambe zinthu zambirimbiri. Whether musankha kuti mukhulupirire or not is up to you. And there are some people who mangofuna kuyipisa dzina la munthu. And as I said, the way some people were talking about this issue, it was very personal. It was very personal. And learn to research musanapange post zintu, because you never know what damage you might do to someone's reputation. How can you take chitunzi chakuchigulugulu and make chinkani chachigulugulu choti nkani yegulugulu, guys? So I feel like muzipanga kai research before you post things. Muzifufuza kai kuti nkani ndiona kapena you never know what damage you could do. Pena muntu kaposta chintu umangoposta, but you don't know the damage that you can do to someone just because of one single post. And that is why I decided to address nkani. I don't have a lot of other things to say. But to my fellow ladies who are pushing, keep doing it. And in it, so I'll keep pushing. As I said, guys, search for my business page.
Serene Aesthetics. From now onwards, ndizi posters za business yanga pompa kuti mwina anthu muziona and mwina mmakondoona kuti hey ara anapita kunja forex anaitenga kuti ine ndimapita kunja fono ndimapita kugwira ntchito. As I'm saying, search on that my business page muona kuti and nthawi zonse ndikaposta pa page ya Rita as in the musician, this page that I'm doing live ndikaposta ndili kunja cross check page ya Serene ndimakhala kuti kumene koso ndaposta ndili in that country ndaposta business, I'm working there. So in msanduze zokuti ati forex chani, me I was bringing forex here because I was going out of the country to work. All right, I go out of the country ndimakagwira ntchito, I hustle and I bring money back home. So musamone ngatuti ati ine ndimatenga ati misong and mapereka makomenti onoti ati misonkho ya Malawi. Please don't drag me into politics. As I said, ine sine munthu andale, sindipanga za ndale pamudzi pano and sindiyambana munthu, and I'm not here kuti tiyambane, but as I said, I'm here kuzangopanga clarify. So teni tizitukulana, and I'm here to encourage my fellow ladies. Let's push Gambia on these posters at business, and watch out for my next post. I want to encourage my ladies omwe ama pusha tatukule tilimbikitsane my business athu akule tilemeletsane kuti anthu akapanga ma speculations, and this just means you guys cannot attack munthu oti sakupanga kanthu. All right, it means something is happening. Anyway, I'm leaving this live now. Ndayankhula zinthu zambirimbiri already. Mamini someone mafuna kuyankhula apitirira. Okay guys, bye.